Tripura hasteo Tiprasarokni ha jotono swlai norokno sokomor kukha hinwi nokni hasteni allegation rok. Abo no tei nwng tamo? Na, rajniti uddeshe jodi sai tongkha khe abo alada kok. Kintu hate kolome bastob sotto tothoni upore jodi sakha khe abo tei koklam saino mano. Kintu rajniti uddeshe jodi sakha khe abo sompurno mane bastob no oswikar khaimani kwlai. Ang to jara sanai borok satung kok kwrwi, kintu ang sanai jeta sotto, jeta bastob. Bamfront ni amolo da illegal migrant bisi wngkha naki saboni amolo wngkha, abo to tothono tong bole. Ani kok bai, nini kok bai, bini kok bai chirikmung kwrwngwi tei lab kwrwi. 1901 sal theke chini Tripura rajyo jonogonona wngo. Tamnai Radha Kishore Manikya ni amal theke. 1901 salo bwswk tong Tiprasa, aphuru 52.89 shotangso. 1911 salo Tiprasa tongo nini 48.48 shotangso. 1901 sal theke 1911 sal porjonto naikha hwnkhe aphuru no 32.48 shotangso Tiprasa komi thangkha. Tiprasa komimani mari aphuru nukjakha. Tarpore 1921 sal aphuru 56.37 shotangso Tiprasa tongo. Tiprasa 11 theke 21 porjonto komikha aphuru, aphuru bo haino prai 32.59 shotangso. 1931 sal Tiprasa tongo 50.26 shotangso. 1941 sal Tiprasa tongo 50.9 shotangso. 1951 sal Tiprasa tongo 36.85 shotangso. Hwnkhe 51 sal theke Hindustan Pakistan wngkha, aphuru Tiprasa prochondo bhabe komimani mari nukjakha. 41 salo jekhane 50.9 shotangso, 51 salo phai wngkha khe 36.85 shotangso. Ang pore 61 salo taibo komikha, 31.53 shotangso, 71 salo 28.95 shotangso, aphuru khe Bamfront tongo. Aboni pore 1981 sal Bamfront kisa manjak phaikha, 28.44 shotangso. 1991 sal aphuru theke Bamfront purapuri, aphuru bwswk Tiprasa prai 30.94 shotangso. 2001 sal 31.5 shotangso, 11 sal 31.80 shotangso. Hingke ei je jonosongkha je ratio, o ratio no to bo yaro komikha, bo yaro barikha. Obo to ekebare twi hai poriskar. Oro nini amolo wngkha, boni amolo wngkha sanani walainani kuno dorkar kwrwi. O toithono nono srai srai khe rwnai. Hingke chwng naikhe manano Bamfront ni amolo serokom ba bariya, serokom ba komiya, 30 31 shotangso ni bisingo no bini sason kalo mane sunirdisto bhabe o songkha komiya bariya ekta sthitishil ekta jaga tongmani. Kintu komikha buphuru, komikha to nini 1951, 1961, 1971, maratmok bhabe o jora komikha. Emonki 1981 sal porjonto, acha, 71 ni pore je tongmani, 81 o bo prai kasa kasi no, aboni pore to sei porjaye komiya. Hingke abono nwng Bamfront ni amolo komikha hinwi sanai? Bamfront jaga rwkhani sanai. Kaje abo rajniti uddeshe sakha khai, abo to kisu sanani kwrwi. Emonki Agartala o je tabuk Tiprasa songkha tongmani Bamfront amolo no 1900 nini tamo sanai Rajanya ni amolo 1951, tamnai 51 salni age Tripura rajyo Agartala sohor matro 87 poribar se Tiprasa. Tini prai 1 lokho ni upor Tiprasa Agartala municipality elaka tini bosobas khai. 1 lokho. Othocho 87 poribar matro nini tamnai bas khaio, total population khe 362 jon. Hingke tini je jonosongkha oro barimani, age koimani, are abo to tam khaina ba nwng? Itihas no to nwng oswikar khaina kuno lama kwrwi. Chini Tripura rajyo Bangla bhasani swikriti mankha 1600 sotoke, 1500 sotoke. Ratna Kishore Manikya ni amolo prothom Bangla bhasano rajbhasha hisabe gosi nakha. Pharsi bhasha logi Bangla bhasha bo tongnai, Bangla bhasha rajbhasha wngkha. Ebong emonki rajani je pradhan montri, chwng jodi naikha hwnkhe tamo nukba, he? Nini bises khe Radha Kishore Manikya ni amol theke jodi romkha hwnkhe nini na Ishan Chandra Manikya, Maharaj Ishan Chandra Manikya ni amol theke jodi naikha hwnkhe o amol theke rajani pradhan montri simi se 35-36 jon khe wansa. Rajani pore khomotani mane khub kasa khomota hwnkhe pradhan montri, rajani pore pradhan montri, tarpore senapoti. Hwnkhe o pradhan montri se nini Ishan Chandra Manikya 1856 theke 1862 sal porjonto rajani je pradhan montri Bipin Bihari Goswami, wansa pradhan montri. Aboni pore nini Bichandra Manikya ni amolo pradhan montri wngkha Dinabandhu Das, Nilmoni Das, Shambhu Chandra Mukherjee, Dinanath Sen, borok porjaikrome rajani pradhan montri. Radha Kishore Manikya ni amolo wngkha Umakanto Das, ei je tabuk Umakanto school tongmani rajani pradhan montri Umakanto Das, Mohini Mohan Bardhan, Romoni Mohan Chattopadhyay, Annada Charan Gupta, R Chatterjee. Bir Chandra Kishore Manikya ni amolo wngkha pradhan montri Prasanna Kumar Dasgupta, tarpore Jatindra Mohan Sengupta Chattopadhyay, Rana Borjong, J Sen, Kamini Kumar Singha, D A Brown, J C Guha, Gopesh Chandra Dutta, N D Mukherjee, A B Chatterjee, Doctor Monimoy Majumdar, Sabini Bhushan Chattopadhyay, A B Chatterjee, Bijoy Kumar Sen, aro Bijoy Kumar school je tongmani rajani pradhan montri, B K Das, Aboni Bhushan Chattopadhyay. Bir Bikram Kishore Manikya ni amolo porjonto last je raja, bini amolo Jyotish Chandra Sen, Bijoy Kumar Sen, Kamala Prasad Dutta, ei prai 35-36 jon rajani pradhan montri, wanjwi bosongni. Hwnkhe nwng o jaga prosasono borok rajani poreno borokni pradhan montrini khomotani adhikari se jagao abi karonono phaikha. Raja to tamnai, rajani proja to bebakno wansa, Tipra, Manipuri bebakno. Hwnkha khe se hisabeno borok o dino hoitoba naikhana. Aboni bagwi wngkha. Emonki tabuk nini bes koyekta totho no tong bole, chini rajarok jokhon a dino Purbo Pakistano danga wngkha Hindu Musulman, o jora rogo o jaga jaga rwkha. Tarpore nini 1600 drong Kanchanpuro, Maharani Kanchanprabha wansa rokno o jaga sosti somobai somiti khai wansa rokno jaga bagwi rwkha. Bamfront ni rwkha bo, CPM rwkha. Ang pore 30 bosor Congress sason wngkha, koto jaga colony wngkha. Abo to, Rajniti uddeshe o dino khaikha, karon o jorao ekta prochar tongmani, wansa hwnkha khe Congress, Tiprasa hwnkhe CPM, hwnkhe wansa tubudi vote jitina nangana, hwnkhe Tiprasa kubungno bahai khe keseng khai man, o rajniti sorojontro khai bibinno jaga colony tolony khaiwi, ebong raja rok bo o jorao Congress ni pokkhe, Congress ni amalo, hwnkhe o vote ni rajniti khainani bagwi Tripura ni sadharon borok, borok ei rajniti sorojontro ni sikar wngkha. Tini phaiwi o kok sakha khe tongglak, Bamfront ni amalo no wansa hakha, Bamfront no wansa tisakha. Borongso Bamfront ni amalo Swasaito Jela Porishod gothon khaiwi wansa ni jaga, Tiprasa ni jaga wansa paimiya, ahai khaiwi je paimani abono 78 salo Bamfront sorkar phaiwi beaini jaga phirok rwnani bebosta khaikha. Hwnkhe bo jagao tini i opobad CPM Bamfront ni birudde rwi tongnai ja. He, obo thik. Charidike border elaka prai 75% bisi charidike Bangladesh border elaka Tripura. Sahabik karon no ekta somoyo border khula tongmani, hapkha, thangkha, ahai ghotona wngkha. Abo to Bamfront ni amalo ya. Bamfront sorkar phaimani pore borongso tei katatarni bera tera rwnani dabi dabi khai katatarni bera wngkha. Abo hai beja tai ya, tabukbo habwi tongo. Tuktak habo, bono push back khainani bagwi sorkarno uddog ma nanai. Bordering area o ei dhoroner ghotona Tripura simi ya, jekono border elaka o sara prithibi no bo hai ghotona tongo. Abo oswikar khainani kuno lama kwrwi. Kintu ekbare politically somosto kisu uddog nawi Bamfront o jaga wansa tisoknani bebosta khai rwkha, ha rwnani bebosta khaikha. Abo hai khe sanani kuno sujog kwrwi. Jodi wngwi tongkha, raj amal theke wngkha, poroborti somoy wngkha, ebong ain tain kwrwini o sujog nawi o jora maraktok babe wngkha. Abo ui je toitho, census ni je toitho, ebong raja rok, pradhan montri tei kamo khe prosasonik somosto jaga no tongmani bagwi i ghotona rok wngkha. Bangla prabhabito wngkha, Bangla bhasha, Bangla sanskriti, Bangla bai joto bumung bwsang bai khe. Obo to itihas, obono to oswikar khainani kuno lama kwrwi. Kaje oboni bagwi dayi Bamfront wngwi maya. Dayi jodi wngkha hwnkhe chini itihas bini bagwi dayi. Abono nwng sai mano. Kintu rajniti uddeshe CPM no nwng dos rwnai, norok khe bebak ekbare no kaham, ahai khe sanai kuno. Obo rajniti uddeshe ei dhoroner blame khlai.